kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika nga'y maray, awan ti planaw nga umutang manan. No siyak, agutang akon iti sa balay, tapno sa andak nga mo maray. Makita man pa'y marimilding. Adapay nga minti utang ko ajak na bayadan. Nagutang maray. Taga-sintro maray. Di na ammo ti maipapan kadagiti utang ko ide. Iso anang tudmut adagos. Uray awan ti garantor ko maray. Ay nawaw. Ni sir ta sumungad maray. Iso day ta ti motor ana iparada iti opisina na idi nagrelisak ket. Paglamang kan maray. Siya kung ti makaam mo sumango ko ni sir. Anya nga iti ibagam maray. Sika maray. Anya ti kayat mao nga ibagak. Ibagam ang nagakarak iti pagnanaudan maray. Ibagam asaan ta a close. One. Saan nga tama amuan ni manang mo maray? Saan? Di na amamo ni manang. Si Kanti makaam mo asumango kini sir. One. Ali, agawa am nga rudan ti aglamang maray. Naibaga-bigat yo, ma'am. Hey, kastamot ka na kayaw, sir. Anya ti masapul yaw, sir. Adda ka din ni Ma'am Risa. Risa? Asino day ta, Risa? Ni Ma'am Risa Bestre, ma'am. Tay sigod ang nagabang dito'y, sir. Ay, hindi pa'y napalabas abulan ang nagakarda. Oh, sa di no tinagakaranda, ma'am. Adda nga min utang na di na pa'y nabayadan. Diyak mat makuntakan. Ay, day tati Jack sigurado, sir. Saan ko nga min a-close day jay? Tadayo matlaang dito'y. Kasta ka di, ma'am. Ay, awanan sir. Marigatan kayo namang sapul kan kwa na. Ay, wan nga rod, ma'am. Talaga narigat agpautang itapanawan. Kay manawan ti loko maray. Agyaman aklaunay king kamaray. Wala, tanalaingak nga agdrama maray. Namati adagos ti loko maray. Bumawi kan tumat kanya ka maray. Tulungan ka iti nakautangam. Siyakmat ti tulungam maray. Anya ti maitulong ko kin kamaray. Ada ti pagutangak maray. Planok at ti balay mo ti address ko. No ti address mi nga min ti usarak. Sigurado amaamuan nila kay ko. Ammo mo day dyan, maray. Kontrabida ka na yawn. Sige, maray. Siyak ti makaamaw. Di mo kasabulan ti garantor, maray. Ay, saan, maray? Anya ngay mati ibagak no ada umay dito'y balay, maray. Ibaga man nag-migrate ak ije Canada, maray. Tapno di na kon biru ka, no bilang man tapalpak man na, hindi pa nagbayad ka. Lumabasak man, Maririsa. Ay nawaw, mayat ta isling bag mo amare. Sa dino ti papanam. Kapilitan amare. Release ko ita amare. Ay nawaw, congrats amare. Adda ti gastusem no kasarti ka anakak. Ay naku nampay maray. Planok ti agpakulay iti buok ko. No adda ti kwarta, apay kit din asaan maray. Ay, panag ko na maray. Anya nga iti kulay may bagay kanya. Tay sigud latan amaray. Ay, okay, maray. Agpakulayak nga rod manayin. Agpariband ka mo, maray, tanay. Rimwar man ang tikulot abok mo. Uwan, maray. Inton Lunes ti appointment ko. Panawan ka pa nga rod, maray. Alaak pa'y ti release ko. Kan ipakulay ko matlaang ang tibok ko. Asino di limabas, puldula kay. Ni Milding bakat, apay ka day. Ay nawaw, ni Milding day aya. Sigurado ka nga iso ti limabas lakay. Wen bakat, apay ka di aya.
Nukasta. Impakulay naman na tibuok na. Wen. Siguro, karirilis la ang tilinding na. Kasta ba ta kadayaw basta ag-release na bakit? Kadayaw nga ipakulay na tibuok na. Tida mga umutang dagita at tao. Ay, isumutin at tinakairuwa banda. Ay, awanan ti bibiyang tayo, di taaba nagbakit. Inton kwan, adaman ng timang sapul kadakwada. Ay, parikot dan aday tabakit. Mala, kita amkit ditiin sa ang mongay napawi. Magano nagburakan day chay. Ada akong lakay. Ay, nawaw. Nagpakulay kamot manan ni tibok mo si Kamilding. Anyat makunam lakay. Bagay ko mat siguro niya. Oh, jakamukan ka. Imutang ka manan, iso nga dati pinagpakulay mo? Unay kamat tensil mo. Nagpakulayak lang itibuok. Utang adagusan. Anyat amok ngay, kat may sakamot nga utangera. Kalay sa tikasinsin ni Mari Risa into numayalawas. Iso nagpakulayak, tapno napintasak maijay Oh, nagadunga amom si Kamilding. Oh, day tatijak magkayatken ka. Di mo amo ti mga presyar kadagiti simple abanag. Ha? Di ta ka man langan. Ay, nawaw. Kumusta kan Mari Mildeng? Di ka maimay idikalman. Wala, tamangan kunak no agungat nila kay kumare. Iso nag-rest day akpay iti may saal daw. Una yan taris day, Mari. Anya kami nang ti isuot ta iti kalay sa tikasinsin mo, Mare. Aggaw tamad. Saanan, Mari? Tay simple abistida laangan. Sa taag boats. Ay, awan ti boots ko, Mare. Agam sige, gumatang ak tumad tapno daramata. Kastoy abots ti gatang, Mari. Ayan na, Mare. Kastoy, Mari, kita Ay, nawaw. Nagngato magtitakong na, Maray. Mayat ti kastoy abots, Mari. Sigurado ang maibagay kin kano kwa. Itay pa yung agriring ti cellphone mo, Mari. Masarak nga kut Mari Risa. Asino day taya? Asino kumapay? Tay nakautangak Ang mga noog singiran, Mari. Kaano lang idimuta nga? Anya ti saritaan nyo aya. Kasano ti panagbayad mo? Weekly, Mare. Ngam adak mo dito. Kasano amay tulod ko ti bayad ka? Ay, siyak lang ti masa. Talaga nga i-block ko dahil ito yung tao. Anyat ko na, Mare. In-block mo ti number tinagutangam? Moon, Mare. Marurudak iti dahil yung tao. Di mo makauruuray. Kasano ngayon ang makontak na ka, Mare? Ay, kaparikot naman ta na, Mare. Kasano no umay dito'y balay? Di ibagam no niya tinagsaritaan tayo di, Mare. Naskin nga i-block ko. Tama nga no mayra na nga umawag. Nadak balay ka mangag nila kay ikaw. Sa bagay, Mare. Sapay pasikreto lang ngay mutangak, Mare. No umay dito'y balay, ibagak nga road ang nag-migrate kayo di Canada, Mare. Wen, Mare, stick to old plan lata. Sige, Mare. Siyak to ti makaam mo. No adda umay dito'y balay. Masapul a bumawi akin ka. Tadakkel mo ti na itulong mo kanyak idi, Mare. Adda ti sumungad. Amangan no isudaytan ti nakautangan ni Mari Milding. Naimbag nagsama yo, ma'am. Anya ti masapul yo, ma'am. Ada ka din ni Madam Mildeng. Kasaritak ko, ma. Ay nawaw. Naladaw kayon, ma'am. Ha? Anyat kayat mo asawan, ma'am? Awanan da Milding dito'y, ma'am. Anya? Sa dino tinapananda? Anya nga oras ti panagsublida? Saan dan nga agsubli dito'y? Nag-migrate dan ije Canada. Iso nga inlako dato'y balay da kanyak. Anya ka diti mabali na makontak? Ay, awan Saan kami ngamin aklos iti day di Milding? Jak ammo no anya ti Facebook na. Mala, agyaman naklaunay, ma'am. Ibagak to iti boss me.
Nakitak ang naggapo ka iti ayan darisa, madam. Ay, nana. Sapsapulik ni Madam Milding. Nag-migrate na magaya man iti Canada. Ay nawaw, nag-migrate iti Canada, kunam, ma'am. Isumati ko na tinakasaritak, nana. Inulbudan na kalaang dayta arisa, ma'am. Saan adita ti balay ni Milding? Anya? Saan laang apudno ang nag-migrate da? Anya? Iskam laang dagita nga agkumari, ma'am. Ugali dan ti agulbod, ta agpadada nga utangira. Isurok laangan kada kayo ti balay da Milding. Saan ang nasayaat nga ilumlumangan da dagiti nakautangan da? Ay, agyaman naklaunay, nana. Sino jay kinasaritam tunyang bakay? Ma'am ko namat ken kuha na. Nakautangan ni Milding dayjay lakay. Anya? Talaga dagitang agkumare. Ugali dan ti agulbod. Saan lang adayta? Ilumanganda pa yun ti nakautangan da. Anya ti imbaga jay babae ken kaya. Ti ko na ni Risa ken ma'am, nag-migrate kano da Milding ije Canada. Ay nawaw. Kano limabas ni Milding dito balay iti kalman. No di ka agraraman dagita alakay. Kundi utang da, awang gayam ibayad da. Iyaw awan da magtipada da ataaw. Ay, adan to ti aldaw da, bakay. Kumusta kayon, ma'am? Ma'am? Kasla naklat kayo nakakita kanyak, ma'am. Di yu siguro namnamaan ang mabirukak ti husto abalayo. Ay, anya ti aramidan nyo ditaw eh. Anya pa'y ko, ma'am. Imayak tagsingirak. In black nakmat nga men. Kwa, ma'am. Naskan nga agbayad ka. Tano di mo kayat. Agpatulong ak iti kapitan nyo. Kwa. Okay laang ka day no. Kagudwa laang ti utang ka o ti bayadak, ma'am. Itay kurang. Bayadak tao into numaya bulan. Siguradum lang ang maitid mo. Uwan, ma'am. Di kay madanagan. Agdiskarte ak iti bayad ko kada kayaw. Unay kan bakit? Mangibabain ka mo't? Nag-migrate mo't nga ipagbagam? Anyat kayat mo asawan silmaw? Kinasarita nak ni Nana Tunyang ay nawaw ka. No kasta. Nigayam na Tunyang tinangisuro iti balay. Talaga man nakibiyang dayta bakit? Husto laeng ti inaramid ni Nana Tunyang. Deserve mo. Utangera kayo ngamin, iti kumarim. Agpada kayo pa yung ulbod. Ilimlimangan nyo, dagiti nakautangan nyo. Agsagana day dya bakit? Hey, sikati agsagana. Amangan no adda pa'y kit diti umay agsingir inton matamdama. Basol day dya bakit Dadaulan naman ti diskarte me. Hey, saan amay parbeng ti kasta diskarteyo niya? Pakaisagmakan yun to dayta iti kumarim. Masarak, Maririsa. Ay nawaw, anyat parikot, Mari Milding. Nabirukan mo ti mutangak ti balay mi, Mari. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Kaimbagak mat ang nag-migrate kayo di Canada, Mari. Kasano? Katada mo man nakibiyang bakit? Sino abakit ni nakibiyang, Mari? Ni Nana Tunyang. Iso tinangisuro iti balay mi, Mari. Anya? Talaga mo't dayta abakit Dayta nga rod, Mari. Imbis na makalusot da tao, awanan i-booking na matan. Kasano nga rudon dayta, Mari? Di, nagbayad ka. Ay, kapilitan Mari. Adapay udek abayadak into no may alawas. Awanan kayo matitibayin, Nana Tunyang? Ay nawaw, anya ti basol ko king ka, Milding. Bakbakatan kayo lang arudan. Kastapay lang matiugali yun. Naa. Agraman utang ti sabali a tao, pakibiyangan niyaw. Nasakit tinakamaw ta insurok ti balayaw. Pabida kay launay nga main. Amaw, saan anasaya at ti kastangar aramidin yaw iti kumarem. Ilang mga niyo matpi mandag iti nakautangan yaw. Mas daawak,
ta full support pa iti kumarem. Apay, umapal kayo, tawan kumari wakas iti kumare. Sa bagay, agpada kayaw nga agkumaray. Agpada kayaw nga utangira. Isu akan kanunungan yaw ti dakas nga aramid ti tunggal may siya. Agbalbaliw kayaw mildeng. No awan nga min tinamnamaan nyo nga pagbayad yaw, isardeng yaw ti umutang. Nakaidasana ka, o di ti pangkaldawan ta ato yang bakay. Umayan lakay. Nangagmumot siguro dayjay. No awanan ti ibagam, panawan kan. Saan lang nga itati aldaw? Addan to aldaw yaw. Di ka agungot kanyak ta pagsayaatan yung mulaang iti kumarem ti inaramid ko. Anya ti imbaga ni nanatong nyangken ka. Pagsayatan mi kanong tinaramid na. Husto, mat, bakit? Ay nawaw, anya ti pagsayatan mi jay silmaw. Unay kan bakit? Amirisem ngamin anaimbag a. Jack amaw. Nasaya at ti kasta nga inaramid ni nanatonyang. Iti kasta, agnakem kayo iti kumarem apadam nga utangera. Ay nawaw! Ay nawaw! Nusika tinagkamali, dumngag ka iti pamagbaga. Di ka agong unget wenno gumurgura, tapara matlaang iti pagsayaatam ti ibagbagadaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.